Police Report. Kumusta nga ta iti aglawlaw ti probinsya tayo nga Ilocos Norte kadigitoy nga Gundaway babayin pa lang ti report ni Idol Dennis Gabriel Alipio. Idol Dennis, good morning, please come in. Morning, Idol Bernard. Tuloy-tuloy iti panagtrabaho dito mo kami iti pulisya lupay at iti kalamidad pasaren iti pagyang Pilipinas iti solusyonan patungpal iti panakaiyawayat iti drug bypass operation babayan iti panakatiliw iti agtawan talagulungat siyam nga taga barangay Manalpak na solusyonan Ilocos Norte dati natili ang alias sa Acero, iagtawan iti talupulo kita siyam, may nga baro, kinagindag iti kamat nga barangay. Nagatang kenkwana, iti pamarang bayad iti droga, iti may nga pakete iti may pagrup nga syabu, para ito kita umabot iti 1.3 grams, amin ang naalakin ko na agramang pa iti upat na pidaso iti pakete iti droga. Nanagobermat din mami iti pulisya iti na usar nga bayba sa money iti reto nga operasyon. Sigon iti PNP nga beg na susiputan dato'y alias Acero nga nagresulta iti panakil na babayan iti drug bypass operation iti nakamat ang barangay. Nagdagos-bag lang ang nagreklamo iti Piskalya, babayan iti lang nagsing iti RA 9165 kontra iti nakamat at nga drug suspect. Iti Banggi Ilocos Norte, natiliw iti mais nga wanted person, iti barangay Masigil Banggi Ilocos Norte. Nadigdig tinatiliw nga ni Renato Magana, nagtawag tinapulagit innem, agindi tinakamat ang barangay. Natiliw ni Magana, mabayan ti Bilig Eduardo Vares, na ni Parpat, hindi pa January 10, 1989, manipod iti Municipal Circuit Trial Court iti Banggi Ilocos Norte. Aga po iti panaglasing iti PD 1866 Idol Bernarda. May rekomendaran dito iti 50,000 pesos tas provisional liberty tinakamatang akusado. Asakbayan nga na i-return iti warrant iti nagtuodan iti warrant of arrest na ipamedical examination iti RHU iti Banggi asakbayan nga na i-booking and then na turong matlaeng iti korte nga nagtuodan iti warrant of arrest na sungbatanan dati reklamo nga na pila kontra rin ko na iti pa'y manong tatawen iti napalabas Idol Bernarda. Iti sa balik nga bangir, dapat tinatili nga wanted person, iti barangay San Marcelino, Dingat Ilocos Norte. Nadigdig dato'y natili nga agnagan iti Jerwin Dagyo Asuncion, nga agtuon di Tanlupulo, kaya nagindagdit lang iti nakamat ang barangay, ngayon magdamag na naig iti Santo Domingo Street, iti Bagong Bato, San Juan City, Metro Manila. Tiya panakatiliw, ti nakamat at ang suspect, babayan ti warrant of arrest, ganipurok at manipod iti RTC First Judicial Region, iti Branch 65, iti Pilawag Gaputi kaso na nga, illegal recruitment large scale. Dati nipila kontra kenkuan na Idol Bernard. Bale, adlo iti nipila reklamo sa Gapuna nga in-white iti PNP, iti panang kenkuan na iti nakamat at ang lugar. No bail. Dati nirekomendar iti korte kontra iti nakamat at ang akusado, kaputa kinaado. Well, large scale kami, nato yung Idol Bernard, sa Gapuna, na medyo nadagsen, nato yung sasangon na reklamo kontra iti na nakamat at ang akusado. I-suspect, kaya na ipamilikan examination, sakbay paing nga nagpasubli iti korte, may nagtuod ang dating warrant of arrest na. Dahil ito lang, dito pasamak, ito na sa 24 oras, hindi naman, malipod na mismo Ilocos Norte Police Provincial Office. Idol Dennis Alipio, Tata Aramen.